Makosana a Moses Kunkuyu athatu mawu kuseriku akunena zona kuti chipani cha Malawi Congress Party chifuna chilungamo pa nkhani yokhuzana ndi a Richard Chimwendo Banda, amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha MCP. Siokhawoto a Moses Kunkuyu, tinaonanso kuti a Jesse Kabwira, amenetu amayankhulira chipani chimenechi, nawonso ndi anachita kulemba chikalata pamene amadzudzula jaji wamkulu wa ku bwalo la Supreme Court, akunenatu kuti jaji ameneyi, amenetu ndi a Dorothy Nyakaunda Kamanga, ndi munthu woti walakwa kwambiri pozazada a Richard Chimwendo Banda pamenetu awakanira pempho limene a Richard Chimwendo Bandawo anapereka ku Supreme Court. Enatu nkumazakhalano ndi funso kuti kodi nkhani zimene zikuyenda bwanji za Richard Chimwendo Banda? Nanga kodi anthu amenewa akuti bwanji kwenikweni pa nkhani imeneyi? Makosana, poyankhatu mafunso amenewa, tilole ndikufotokozeni bwinobwino nkhani zimene zikuyendera, cholinga choti mudzitsatirenso bwinobwino. Paja ku nkhani ya ma update pa nkhani ya Richard Chimwendo Banda, ndikuti timayesabe kubweresa mwapo ndi apo, ngakhale kumakhala zoti kosakwanira bwinobwino. Komano chimene chachitika ndichonena kuti paja ambiri tikutsatira bwino kuti Honorable late Madalitso Kadzombo, iwo anatisiya masiku angapo apitawo. Ndiye paja iwo anali First Deputy Speaker of Parliament komanso tu membala wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndeno mwambo wonse okhuzana ndi zamaliro, dongosolo la maliro limenelo utayendesedwa, ndekuti kupita ku tchalichi ndi zina zotero, a chipani chimene cha MCP anakonzano mwambo umene akuti ndi osadzikana ndi a late Honorable Madalitso Kadzombo. Nde chimene chinachitika nchonena kuti anatengano thupi lawo kupitano ku headquarters ya chipani chimene cha MCP, kumene kutu ndi ku Lilongwe. Nde monga timadziwa bwinobwino kuti pamwambo ngati umene muli zochitika zosiyanasiyana komanso oyankhula osiyanasiyana, ndeno itafika nthawi yoti a Moses Kunkuyu ayankhule pamwambotu umenewo, paja tikudziwa kuti a Moses Kunkuyu ndi mkulu wokopa anthu ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndenotu iwo anayamba kufotokoza makamaka ubwino wa a late Honorable Madalitso Kadzombo. Iwo akunena zona kuti a late Honorable Madalitso Kadzombo anali munthu wokonda chilungamo kwambiri. Ndeno pachifukwa chimenechi iwo akufuna adindo kapena kuti atsogoleri akuyendesa dziko padakali panopa atengerepo chitsanzo pokhalanso okonda chilungamo. Ndenotu pamenepa iwo anazatchulapo mwambi wawo umene akunena zona kuti pakhala zoti pamudzi papezeka munthu ali ndi matenda akhate, munthu ameneyoyo musanamuchose pamudzi mumayenera kumufotokozera kuti, "Akulu, tikuchotsani pamudzi pano, inuyotu mwapezeka ndi vuto, vuto lake ndiye kuti lakhate." Komano khate limenelo ndiye kuti muyenera kumulozera kuti chilonda cha khate limenelo ndi ichi, ndi pachifukwa cha chimenecho mutalikire, mukakhale kutali uko, kutalitu ndi mudzi, kuopa kuti matenda amenewo asafalikire. Ndimene nkhani zake akuti zimayendera. Nde akuti chimene chikuchitika ndichonena kuti anthu amene akugwira ntchito mboma, kaya kuti adindo amenewo, kaya kuti ma CEO ndi ena otero, amenewo amene anapeza ntchito chifukwa cha ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, makamaka mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, anthu amenewo ndekuti akukumana ndi mavuto kwambiri. Akuti anthu enawo akupeza zoti akuchosedwa ntchito, ena ndekuti kakulandira ma transfers, mmene takhala nkhani zake tikuzitsata bwinobwino zikuyendera ku Malawi zokhuzana ndi anthu ogwira ntchito mboma. Ndi akuti zinthu zimenezo sizabwino zikuchitika chifukwa choti anthu amenewo anapeza ntchito zimenezo mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiyeno zimene akuchita aboma, kande kuti pochosa anthu amenewo, kande kuti kuwapasa ma transfers, ndi kungosowa chabe kwa chilungamo, potengeranso ndi chitsanzo chimene akupereka cha a late Honorable Madalitso Kadzombo, kuti iwowa anali munthu wokonda chilungamo, ndi abomawo atengere chitsanzo chimenecho kumachita zimenezo pochita zinthu mwachilungamo, osachosa anthu chifukwa choti anthu amenewo anali affiliated ku chipani cha Malawi Congress Party. Kuchokatu pamenepo akambapono nkhani ya a Richard Chimwendo Banda. Akunena zona kuti a Richard Chimwendo Banda, omweto ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha Malawi Congress Party, akuti imfa ya Madalitso Kadzombo yawakumbusatu za a Richard Chimwendo Banda amene ali m'manja mwa polisi, komanso ndekuti akudikira chigamulo cha khoti pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo limeneno a Chimwendo Banda anapempha kumabwalo amene. Ndenotu akunena kuti a Chimwendo Bandawo sangawamange ndi kukasekeratu ku prison komano osaonesa khate limene ali nawo. Ndekuti akutanthauza kunena zona kuti a Chimwendo Banda ndekuti anamangidwa komano opandano mlandu umene anatsegulira, kapena kunena kuti a Chimwendo Banda ndekuti akusungidwa kumaola kumeneko popandano kuwauza mlandu. Umene anapalamula formally, ndekuti kuwapanga charge. Zinthu zimenezi ndi zimenenso akunena zoti abomawo akusowa chilungamo, ngati amene ankachitira a late Madalitso Kazombo, kumakhalano munthu wa chilungamo. Makosanatu tamva amene ayankhulira amenewa a Moses Kunkuyu, amene akukambira pa nkhani yokhuzana ndi a Richard Chimwendo Banda komanso tu anthu ogwira ntchito mboma. Paja nkhani yokhuzana ndi a Richard Chimwendo Banda ndi ambiri ku chipani chimene cha MCP amanena zonena kuti iwowa akusungidwa mosatsata malamulo. Kuphatikiza pamenepo, ndekuti loya wa a Chimwendo Banda, a Jefferson Kazipatike, nawonso amakhala akubwera kumazayankhula zinthu ngati zimenezi. Komano tifotokoze motere: pa nkhani imene akuyankhula zonena kuti anthu ogwira ntchito mboma amenetu akuti akuchosedwa motsaonesa chilungamo chifukwa choti ali affiliated ku chipani cha Malawi Congress Party, tikakumbukira bwinobwino, enawo mwa amene anachosedwa ku boma, tingokambapo mwachitsanzo a George Kasakula, mmene amagwirira ntchito ali ku nthambi ya boma. Kodi amene aja amagwira ntchito mosata ma work ethics? Amene aja amapanga serve interest ya Malawi kapena amapanga serve interest ya chipani cha Malawi Congress Party? Kuyimisidwa ntchito kwa a George Kasakula tizinena kuti kunachitika chifukwa chonena kuti iwo amasapota kapena analowa ntchito mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party? Pajatu mtsogoleri wa dziko, Professor Arthur Peter Mutharika, amanena zona kuti nthambi za boma afunisisa kuti zigwira ntchito motumikira nzika za dziko la Malawi. So kunali kovuta kwambiri kuwasiya anthu ngati amene aja, amene nthawi yonse amakhalano akupanga serve interest ya chipani malo mopanga serve interest ya nzika za dziko la Malawi, zimenenso zinapangisa zona chikhulupiriro chichoke mwa nthambi ngati MBC m'mbuyomu. Tikapitano ku nkhani ya a Richard Chimwendo Banda, nkhani yawo ambiri tikutsata bwino, takhaso tikubwera kuzayifotokozera bwinobwino kuyambira pamene anamangidwa pa 12 December mpaka na kudadzafika padakali panopa. Kumbali yonena kuti iwo a Richard Chimwendo Banda formally sanawatchaje, zimene akuzembera kuti munthu wakhate ndi zina zotero, paja ambali ya boma anabwera no kuzafotokoza kuzera kwa loya wa boma, amene watu ndi adziko ndi anthu amene amanena zona kuti mbali yawo yakonzeka bwinobwino kuti nkhani ya Chimwendo Banda ithano kupita ku bwalo la milandu kuti no formally akawauze mlandu umene anapalamula. Komano chimene chikuchitika ndi chonena kuti zikhala ngati kusowa munthu kuti no atenge a Chimwendo Banda apite nawo ku bwalo la milandu, popeza kuti a Chimwendo Banda sakupeza bwino, zomwenso ambiri aku chipani chimene cha Malawi Congress Party amakhala kubwera kudzafotokoza pa nkhani imeneyi. Kuchoka pamenepo, pa nkhani yokhuzana ndi kusungidwa kwa Chimwendo Banda kumaula kumeneko, amene ankaweruza mlandu umenewo, a Austin Banda, pa 15 December 2025, popereka chigamulo chawo ananena kuti a Chimwendo Banda tikwatumiza kumaula ndi order ya remand ya masiku okwana 90. Zimenezo zinachitika ndithu pa tsiku limeneli, zimene zikuthandiza kuti kusungidwa kwa Chimwendo Banda kumaula akusungidwa ndithu motsata malamulo a bwalo la milandu, ndekuti akutsatira malamulo bwinobwino amene ali mu constitution ya Malawi. Kunkhanitu ya pempho la belo, paja amene amabweranso kuzayankhula zambirimbiri, nde tikatsata bwinobwino, jaji amene akumva pempho la belo, amene ndi Anzondi Mvula, paja mbuyo muja ananena zonena kuti azapereka chigamulo chimenecho akaona mbali zonse, makamakatu kuwerenga zikalata zochoka mbali za boma komanso mbali ya Richard Chimwendo Banda. Ndi ankanena kuti azapereka chigamulo chimenecho kuzera pa email. Mu nthawi imeneyo inali nthawi ya holiday. Pano anthu anayamba kugwira ntchito, aboma, mabwalo a milandu anayamba kugwira ntchito. Komano tikatsata bwinobwino, kumbali ya mabwalo a milandu amanena zona kuti oweruza mlandu pa nkhani ya pempho la belo limene a Chimwendo Banda anapempha m'mbuyomu adakaonekerabe zikalata zimenezo, akakonzeka bwinobwino azabwera kuzaperekatu chigamulo chimenecho pa nkhani ya pempho la belolo. Amene anayankhula zimenezi masiku ambuyomu ndekuti ndi a Lufi Mputeni, kuyankhuliratu mabwalo a milandu. Pameneno tikakambano kumbali ya a Jessica Kabwira, amenenso amayankhula kudzudzula oweruza ku Supreme Court, amene watu ndi a Dorothy Nyakaunda Kamanga, kunena zona kuti sanachite bwino, makamakatu powakanira a Richard Chimwendo Banda pempho limene anapereka kumeneku pa nkhani yoti a Chimwendo Banda amafuna kuti chigamulo chimene anapereka a Austin Banda ku Resident Magistrate Court kuti a Chimwendo Banda akhale kumaula kwa masiku okwana 90, chimenecho achipange cancel. Ndipo potengera ndi chigamulo chimene oweruza mlandu umenewo, amenewa ndi a Dorothy Nyakaunda Kamanga, paja ananena zonena kuti a Chimwendo Banda ndekutino sanatsate njira yoyenereka kukafikano ku Supreme Court of Appeal. Paja kumeneko nkhani ikamapita imeneyo zoti yakambidwa ku High Court, china chonse chatha bwinobwino kumeneko. Kumeneko. Komano ndiye kuti anthu sakukhutira ndi chigamulo chimene chachoka kumene ku High Court ko, ndi pamene amapita ku Supreme Court of Appeal, zimene ndi a Richard Chimwendo Banda sizinayende motero. Paja kumeneko sikunabwere chigamulo pa nkhani ya pempho ya belo. Pa nkhani imeneyi, ndi ngati a Chimwendo Banda ndi timu yawo amaderera jaji Mzonde Mvula kuti akuchedwesa chigamulo pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo. Apano tingopita ku Supreme Court of Appeal, ndi kuti zapanganso bounce back, ndekuti akubwererano ku High Court kuja, akakumananso ndi Mzonde Mvula. Ndeka zikhala zikuyenda motani, zioneka kumeneko. Ndeno a Jessie Kabwila akunena zona kuti zinthu zimenezo akuwalakwira kwambiri a Richard Chimwendo Banda. Paja akuti akukumbusano Amalawi kuti a Richard Chimwendo Banda akhala ku polisi, makamaka m'manja mwa polisi, kwa masiku okwana 28 mbali yokhuzana ndi pempho la belo. Ndeti kumabwalo a milandu ndekuti akhala masiku okwana 16. Nde nkhani zaketu ndimene zikuyendera pa nkhani ya a Richard Chimwendo Banda. Komano mutati muonesese bwinobwino, amene akumakonda kuyankhula zinthu ngati zimenezi, makamaka pa kesi ya Richard Chimwendo Banda, ambiri ayiwo ndi amene akumadzanjenjemera pena pake kuti zimene zikuonekera a Richard Chimwendo Banda nkuthekanso kuti ukatha kukumana nazo, chifukwa sipamatenga nthawi a Moses Kunkuyu anasanayankhulepo pa nkhani imeneyi. Pamene ku chipani chomwe cha Malawi Congress Party kulinso mamembala ena omwe anali akuluakulu ma unduna, komano palibe china chilichonse chimene amayankhula chooneka kuti akunjenjemera kuti atatengedwa ndekuti ndi polisi zitha kukavuta pa milandu imene mwinatu anapalamula m'mbuyomu. Zitsanzo ndekuti kuli anthu ngati Samukawale, sanayankhulepo zooneka kuzizimuka. Komano amene amazikayikira ndi amene amabwera nokumazayankhula zambiri. Nkuthekatu muli maganizo pa nkhani imene. Ngati maganizo amene alipo, mutha kufotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8, ndi chingoti nkhani zambiri zimachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.